¿Te ha pasado que estás derritiéndote y piensas, Dios mío, mándame aire ya? Pues aquí está tu milagro en versión bolsillo. Este ventilador portátil sin aspas te suelta un fresquito tan rico que hasta parece que el viento de la rosa te anda siguiendo. Ligero, potente y listo para salvarte en plena crisis de calor. No esperes a que el sol te derrita. Agárralo ya, antes de que desaparezca más rápido que tu paciencia.